Malaga, la Costa del Sol. C'est à l'embouchure du Guadalhorce, où vivait une colonie bastule, que les Phéniciens fondèrent la colonie de Malacca au 8e siècle avant Jésus-Christ, laquelle finit par s'appeler Malaga. Après une période de domination carthaginoise, Malacca devint romaine. Son théâtre et ses termes publics datent de cette époque. Après une période d'invasion germanique, elle sera rattachée à l'Empire byzantin sous le règne de l'empereur Justinien Ier, et en 614, elle sera conquise par le roi wisigoth Sisebut. Après avoir été conquise par les Arabes, la ville se développa et devint la capitale de la taïfa hamoudide. Durant cette période, des commerçants génois et plusieurs quartiers juifs s'établirent à la périphérie de la ville, apportant une grande richesse économique. L'Alcazaba et le château de Gil Brafaro, où l'on peut profiter d'une belle vue sur la ville, datent de cette époque. En 1487, suite à la guerre des rois catholiques contre le royaume nasride de Grenade, Malaga fut rattachée à la couronne de Castille. C'est sous ce règne que la construction de la cathédrale de l'Incarnation, de style Renaissance, fut ordonnée par Juan de Siloé. Elle est connue sous le nom de la Manquita parce qu'il lui manque une tour. Du XVIe au XVIIIe siècle, Malaga connut une période de grande instabilité. Mais des palais furent également construits, tels que le palais Villalón, le palais Buenavista et le palais épiscopal de style baroque. Une grande œuvre architecturale fut également réalisée, l'aqueduc de San Telmo. Au XIXe siècle, elle joua un rôle essentiel dans la guerre d'indépendance contre Napoléon, en sortant vainqueur lors de la bataille de Belén, avec le général Reding, gouverneur de Malaga. Aujourd'hui, en vous promenant dans la ville, vous découvrirez la Plaza de la Merced et la Call Larios, la rue piétonne la plus emblématique. Vous pourrez également vous balader dans le jardin botanique de la Concepción et dans le palmeral de las Sorpresas, soit la palmeraie des surprises, pour finir à la Farola, qui était autrefois le phare de la ville. Parmi ces musées, on retrouve notamment le musée Picasso, le musée Carmen Thyssen, le centre Pompidou, le centre d'art contemporain et la collection du musée russe de Saint-Pétersbourg. Malaga et sa province se distinguent par leur climat et leurs plages, qui font partie de la Costa del Sol. Ces dernières bénéficient de températures chaudes tout au long de l'année, avec des villes comme Marbella, Benalmádena, Miras et Nerja, avec ses célèbres grottes. Mais Malaga, ce n'est pas seulement la côte. C'est également la montagne de Ronda, la région de l'Axarquia et ses villages blancs, tels que Frigiliana, des villes telles qu'Antequera, avec la collégiale royale de Santa Maria la Mayor, ou Ronda, avec son pont sur le Guadaleva. La cuisine de Malaga se distingue par ses brochettes de sardines typiques, appelées espetos de sardinas, ou son poisson frit classique, pescaito frito. Il ne faut pas oublier la caseola de fidos, un ragoût de vermicelle, el guasapechelo, une soupe de poisson, la ensalada malaguena, la salade de Malaga, ou la porra antequerana, une soupe froide similaire au gazpacho, entre autres. Si vous vous promenez dans le marché d'Atarazanas, vous pourrez découvrir une grande variété de produits frais ou typiques de la région. Malaga est également connue pour ses vins doux, produits depuis l'Antiquité, sous les appellations d'origine Malaga et Cerrias de Malaga, ou pour sa bière Victoria, dont le slogan est Malaguena y Esquisita, comprenez de Malaga et esquise.